Deskonfia membru PNTL ho inisiál ASJG fasilita lori sasán kontrabandu hakat liuhusi fronteira Indonézia mai Timor-Leste. Ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi PNTL Munisípiu Likisá, liuhusi Diresaun Servisu Informasaun Polísia no Komandu F-FDTL, ne'ebé destakadu iha Munisípiu Likisá, simu informasaun katak karreta ho marka Carry no Grand Max tula sasán kontrabandu husi diresaun loes ba kapitál Dili ho dalan ilegál. Situasaun ne'e akontese iha loron 27 fulan Jullu tinan 2025. Hafoin de simu informasaun, ekipa konjunta kaptura kedas membru polísia na'in ida, hamutuk ho suspeitu na'in tolu seluk, hodi lori ba eskuadra polísia atu halo prosesu. No iha momentu ne'ebá, ekipa konjunta deteta atividade kontrabandu balun iha fronteira, no deskonfia iha bebidas lubuk ne'ebé lori tama iha fronteira mai kapitál Dili. Iha mós sasán hirak ne'ebé ekipa konjunta identifika husi karreta rua ne'e, mak hanesan Coca-Cola hamutuk kaixa 132, Sprite iha kaixa 126, inklui vitamina orange hamutuk 55. Informasaun terseiru hakarak update ba maluk sira katak horiseik mós servisu konjunta identifika atividades kontrabandu balu iha fronteira, nune'e ita halo operasaun hapara atividades kontrabandu ne'ebé importa sasán bebidas lubuk ida husi fronteira mai iha Dili. I agora daudaun prosesu la'o hela, sasán ne'ebé ami prende, sei aprezenta ba Ministériu Públiku Maliana ohin. Ita halo hela identifikasaun husi dadus ne'ebé mak ita iha, membru PNTL ida mós fasilita lori nia karreta ba tula sasán. Tanba saida mak nia bá, tanba saida mak nia tula, ida-ne'e prosesu identifikasaun la'o hela. Medida sei foti ba regulamentu disiplinár ho krime nian la'o dala ida, ne'ebé karik nia intensaun saida, ne'e orsida identifikasaun sei kontinua. Hola parte suspende, hola suspende, ne'e kompeténsia Komandante Jerál nian, ha'u portavós atu de'it prosesu ne'ebé mak halo. Servisu iha área munisípiu Ermera nian. Área flagrante delitu ba sira ne'ebé mak transporta mai, sira ne'ebé mak hola, ne'e konsidera flagrante delitu ne'ebé ita agora daudaun ita prosesu hela i suspeitu sira detein hela sela. Coca-Cola, Sprite, no minuman ida fita simin. Prosesu ba kazu daudaun ne'e la'o hela, no sasán ne'ebé ekipa konjunta prende sei aprezenta ba Ministériu Públiku Maliana, no halo hela identifikasaun husi dadus ne'ebé iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.